Гьанже баяну фадилати хӀусни хулукъи, тӀабигӀат берцинлъиялъул хиралъиялъул баян. ТӀоцебе ишха тӀабигӀат берцинлъи хиралъи бицинил, тӀабигӀат берцинлъиялъул хӀакъикъат бицинил, тӀабигӀат берцинлъиялъ хисабасе къабул гьавулелъи бицинил абунаха иргалда. Гьанже фадилату хӀусни хулукъ, тӀабигӀат берцинлъиялъул хиралъи ва мазаммату суил хулукъ, тӀабигӀат квешлъи какиялъулги баян. Къала Аллагьу ТагӀалас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, линабийи, жинго аварагасде ва хӀабиби, жиндир вокьулесде, мусниян гӀалайгьи, эсие рецц гьабун абулеб буго, ва музгьиран, жинца загьир гьабун, нигӀматагьу, жиндирго нигӀмат, ладайгьи, аварагасда аскӀоб, аварагасе кьураб нигӀмат загьир гьабун абулеб буго. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва иннака, хӀакълъунго мун, авараг, лагӀала хулукъин гӀазимин, кӀудиялъун бугеб тӀабигӀаталда тӀад вуго. ЛагӀала хулукъин гӀазимин, ай лагӀала динин гӀазимин абураб магӀнаха. Гьанже ва къалат ГӀаишатица абулеб буго, радияллагьу гӀангьа, кана Расулуллагьи, Аллагьасул Расул вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хулукъугьу, эсул тӀабигӀат, ал-Къуръану, Къуръаналъул букӀана. Къуръан букӀана эсул тӀабигӀат. Ва саала, гьикъана, ражулун, цо чияс, Расулаллагьи, Аллагьасул Расуласда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀан хӀуснил хулукъ, тӀабигӀат берцинлъиялдасан гьикъана. Щиб жола кколеб тӀабигӀат берцинлъи? Фатала, аварагас цӀалана, къавлагьу тагӀала, Аллагьас гьабураб рагӀи, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, хуз, дуца ккве, ал-гӀафва, тӀаса лъугьин. ТӀабигӀатлъун кквела дуца тӀаса лъугьин. Ваъмур бил-гӀурфи, лъикӀабщинаб жоялда дуца амру гьабе, малъила дуца лъикӀабщинаб жо. Ва агӀрид, мун вуссайила, жалго тейила дуца, гӀанил жагьилин, цинги жагьилал, жо лъаларел, бичӀчӀи, лъай гьечӀел чагӀиги жалго тейила, эзда гӀамал гьабугил абун гьаб аят цӀалана. Цумма, цинги, къала, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьува, гьеб тӀабигӀат берцинлъи, ан тасила, дуца хурхинаби буго, ман къатӀагӀака, дургун гьоркьоблъи къотӀарасул, дуца бухьен-хурхен гьаби цо. Бищун захӀматаб жоха. Ва тугӀтӀия, тӀабигӀат берцинлъи абулеб гьелда. Ва тугӀтӀия ман хӀарамака, мун махӀрум гьавурасе дуца жо кьей. Ва тагӀфу гӀамман залам, дуда зулму гьабурасда мун тӀаса лъугьин. Гьебали тӀабигӀат берцинлъи. Цинги ва къала, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Иннама бугӀисту», дун авараглъун витӀун вугевго, «лиутаммима», дица тӀуразаризе рукӀине. Ай, макаримал ахлакъи, сахал хириялщинал тӀабигӀатал тӀуразаризе витӀарав вуго дун авараглъун. Ва къала, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Аскъалу ма юзагӀу фил мизани», цӀадирабазда лъолеб гӀамалалъул бищун бакӀаб гӀамал, явмал къиямати, къиямасеб къоялъ, такъваллагьи, Аллагьасухъа хӀинкъи буго, ва хӀуснул хулукъи, тӀабигӀат-гӀамал берцинлъиги буго. Ва жаа, вачӀана, ражулун, цо чи, ила Расулиллагьи, Аллагьасул Расуласухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мин байни ядайгьи, гьесда цевесан вачӀана. Факъала, абуна: «Я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, мад дину, щиб жо кколеб дин?» Къала, аварагас абуна: «ХӀуснул хулукъи, тӀабигӀат берцинлъи бугил дин». Доги абищ авараг, дун тӀабигӀат, берцинал тӀабигӀаталдалъун витӀарав вугил авараглъун абунха. Гьасде абуна, дин абулеб жо бугил тӀабигӀат берцинлъи. Фаатагьу, нахъеги гьев чи аварагасухъе вачӀана, мин къибали ямини, гьесул кваранаб рахъалъан вачӀана. Факъала, гьанжеги абуна: «Я Расулаллагь, мад дину, дин щиб жо кколеб?» абун. Къала, аварагас абуна: «ХӀуснул хулукъи, тӀабигӀат берцинлъи кколил», абун. Сумма, цинги, атагьу, гьесухъе вачӀана дов чи мин къибали шимали, квегӀаб рахъалъан. Факъала, абуна: «Мад дину, щиб жо кколеб дин?» Факъала, аварагас абуна: «ХӀуснул хулукъи, тӀабигӀат берцинлъи бугил дин». Сумма атагьу, гьесухъе вачӀана, мин вараи, гьесда нахъасан вачӀана. Факъала, абуна: «Я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, мад дину, щиб жо кколеб дин?» Фалтафата илайгьи, авараг досде валагьана, нахъасан вачӀун вугелъул, валагьана досухъе. Факъала, абуна: «Ама тафкъагьу, дуда бичӀчӀуларищил? Гьува, гьеб дин, ан ла тагъдаба, дур ццин бахъунгутӀи бугил дин». Гьеб ккола тӀабигӀат берцинлъиха. Ццин бахъунгутӀи. Нилъ рукӀуна гъол пунцӀура шарик гӀадинха, рихъизе къачӀа. Ва къила, абуна: «Я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, ма шуъму, баркат гьечӀолъи щибил? Квешлъи щибил?» абулеб жоха. Къала, аварагас абуна: «Суул хулукъи, тӀабигӀат квешлъи, квешаб тӀабигӀат бугил баркат гьечӀолъи». Ва къала ражулун, цо чияс абуна, ли Расулиллагьи, Аллагьасул Расуласде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Авсини, диде васият гьабе». Факъала, аварагас абуна: «Иттакъиллагь, мун Аллагьасухъа хӀинкъа, хӀайсума кунта, мун кив вугониги, кив вугониги хӀинкъайил». Къала, дов чияс абуна: «Зидни, дие тӀаде цӀикӀкӀун абил, дайги абил жинда». Къала, аварагас абуна: «АтбигӀи саййиата, мунагьалда, гӀайибалда хадуб ккезабе, алхӀасаната, лъикӀаб гӀамал, тамхӀугьа, гьадуб бацӀцӀине букӀине». Мунагь кканщинаб хадуб тавбуха бищун лъикӀ гӀамал. Тавбу гьабил, долъ абацӀцӀине чуризе букӀине абун. Къала цинги дов чияс абуна, زدني, тӀадеги бицила абунха, цӀикӀкӀинабила дие. Къала аварагас абуна, خالق الناس, гӀадамазулгун рекъезабе, بخلق حسن, берцинаб тӀабигӀаталдалъун. ГӀадамалгун вукӀа, خالق الناس. وسئل عليه السلام, аварагасда гьикъун буго, أي الأعمال أفضل, гӀамалазул кисеб дила бищун хирияб? Къала аварагас абуна, خلق حسن, берцинаб тӀабигӀат бугеб. وقال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم, ما حسن الله خلق عبد, берцин гьабичӀо Аллагьас чиясул рижи, куц, ва хулукъ, гьесул тӀабигӀатги берцин гьабичӀо Аллагьас, фацинги тӀабигӀатги берцин гьабун, рижиги берцин гьабун, يطعمه, жинца дов кваназе кьезе النار, цӀаялъе. Гьедин вижарав гьечӀила Аллагьас чи. Гьумер куцги берцин гьабун, тӀабигӀатги берцин гьабун, يطعمه النار, цӀаялъе тӀагӀамлъун кьезе. وقال الفضيل, абуна, قيل, абунила, لرسول الله, Аллагьасул Расуласде, аварагасде, صلى الله عليه وسلم, إن فلانة, пуланай гӀаданалъ, تصوم النهار, къад кӀал ккола, وتقوم الليل, къаси тӀаде яхъуна, وهي, дой, سيئة الخلق, тӀабигӀат квешай гӀадан йигил. Цидала гӀадан йигил авлаха, гьасда речӀчӀун, гьасда речӀчӀун йикӀун гӀаданха. تؤذي الجيران, гьел мадугьалазе зиян гьабулила гъолъ, بلسان, мацӀалъ. КӀал гьекъолей гӀадан йигил авлаха, кӀал квешай гӀадан. Къала аварагас абуна, لا خير فيها, гӀаданалъул щибгӀаги лъикӀлъи гьечӀо. هي, гьей, من أهل النار, жужахӀалъул агьлуялъул гӀадан йиго абуна аварагас. وقال أبو الدرداء, абуна, سمعت رسول الله, дида рагӀана Аллагьасул Расул صلى الله عليه وسلم يقول, абулеб: أول ما يوضع في الميزان, тӀоцебе цӀадирабада лъолеб гӀамал, حسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъи буго, والسخاء, сахаватлъиги буго. ولما خلق الله الإيمان, Аллагьас иман бижидал, قال, Аллагьас абуна, اللهم, дов иманалъ абуна, иман бижид иманалъ абуна, اللهم قوني, Аллагь, дуца дун щула гьабе. فقواه, Аллагьас гьеб щула гьабуна, بحسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъиялдалъун, والسخاء, сахаватлъиялдалъун. Гьеб кӀиялъго ккун букӀунила иман. ولما خلق الله الكفر, Аллагьас кафурлъи бижидал, قال, дов куфруялъ абуна: اللهم قوني, Аллагь, дуца дун щула гьабе. فقواه, Аллагьас гьеб щула гьабуна куфру, بالبخل, къарумлъиялдалъун, وسوء الخلق, тӀабигӀат квешлъиялдалъунги. وقال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: إن الله استخلص هذا الدين, Аллагьас бацӀцӀад гьабуна, тӀаса бищана абулеб жоха. استخلص, жиндиего гӀицӀ гьабунила абулеб жоха, هذا الدين لنفسه, жиндиего. Аллагьас цинги тӀаса бищана, хъирщана, бацӀцӀад гьабуна гьаб дин жиндиего. ولا يصلح لدينكم. Гури, إن الله, Аллагь, استخلص, أي اختار. هذا الدين, гьаб дин тӀаса бищана, لنفسه, жиндиего тӀаса бищана, ولا يصلح لدينكم, нужер диналъе вегьуларо, бегьуларо нужер диналъе, нужер дин битӀизабуларилаха, إلا السخاء, сахаватлъиялъ гурони, وحسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъиялъ гуронани. Абуна аварагас. ألا, гӀенеккил нуж, فزينوا, нужеца دينكم, нужерго дин берцинлъизабе, بهما, сахаватлъиялдалъунги тӀабигӀат берцинлъиялдалъунги. وقال عليه السلام, аварагас абуна: حسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъи, خلق الله الأعظم, Аллагьасул кӀудиялъун бугеб тӀабигӀат бугел гьеб. إنك لعلى خلق عظيم, абунищ доги аварагасдаха. Мун кӀудиялъун бугеб тӀабигӀаталда вугев чи вуго. Гьале حسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъи гьеб ккола خلق الله الأعظم, Аллагьасул кӀудиялъун бугеб, أعظم абун сипат гьабуралъун бугеб тӀабигӀат ккола гьеб, حسن الخلق. وقيل, абуна: يا رسول الله, я Аллагьасул Расул, أي المؤمنين أفضل إيمانا, муъминзабазул бищун иман хирияв чи щив? Иманалъул рахъалъ хирияв чи щив дила вугев? قال, аварагас абуна: أحسنهم خلقا, муъминзабазул бищун иман хириявлъун вугев чи тӀабигӀат берцинав чи вуго. وقال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: إنكم لن تسعوا, нужеца الناس, гӀадамазе гӀатӀилъаби гьаризе гьечӀо, بأموالكم, нужер боцӀи-малалдалъун. Ма абун кьун, кьун, кьун гӀадамазецинги эркенлъи гӀатӀилъи гьабизе гьечӀо боцӀи-малалъ. ГӀезе гьечӀила щивав чиясе кьезе, ракӀ гӀатӀилъизегӀан кьезе гӀураб мал нужер букӀине гьечӀил абулеб жоха. فسعوهم, нужеца гӀадамазе гӀатӀилъи, эркенлъи, рахӀат гьабе, ببسط الوجه, гьумер тӀибитӀун, ва хӀусна хо тӀабигӀат берцинлъун. КигӀан гӀемер дуца ма абун, кинаниги чияс гӀураб мал кьунаниги, дур гьумер тӀибитӀиялъги тӀабигӀат берцинлъиялъги гьабураб жо гьабизе гьечӀила боцӀи-малалъ. وقال أيضا, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, سوء الخلق, тӀабигӀат квешлъиялъ, يفسد العمل, гьабураб гӀамал хвезабула. كما يفسد الخل, къанцӀаялъ, العسل, гьоцӀо хвезабулеб гӀадин. وعن جرير بن عبد الله-даса бицана, قال, гъос абуна, قال رسول الله, Аллагьасул Расулас абунин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, إنك, мун, امرؤ, чи вугил, قد حسن الله خلقك, Аллагьас дур рижи, куц берцин гьавурав чи вугил мун. Абулеб ГӀабдуллагьил Жаририде, цинги, فحسن خلق, дуца дур тӀабигӀатги гьабил берцин. Аллагьас мун цинги берцинаб цинги сипаталда, сураталда вижарав чи вугил, дуца тӀабигӀатги берцин гьабил. وعن البراء بن عازب-дасанги бицана, قال, гъос абуна: كان رسول الله, Аллагьасул Расул вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, أحسن الناس وجها, бищун гӀадамазул гьумер берцинав, وأحسنهم خلقا, бищун гӀадамазул тӀабигӀатги берцинав. وعن أبي مسعود البدري-ясдасанги бицунеб буго, قال, гъос абуна: كان رسول الله, Аллагьасул Расул вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, يقول, абулеб, في دعائه, жинго дугӀаялда: اللهم, дир БетӀергьан, абуна аварагас, حسنت خلقي, дуца дир тӀабигӀат берцин гьаби, дир рижи, куц берцин гьабуна, فحسن خلقي, дир тӀабигӀатги гьабе берцин абун. وعن عبد الله بن عمرو-дасанги бицана, رضي الله عنهما, قال, гъос абуна: كان رسول الله, Аллагьасул Расул вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, يكثر الدعاء, гӀемер гьабулеб букӀана дугӀа, فيقول, абулеб букӀана: اللهم, дир БетӀергьан, إني, дица, أسألك, дуде гьарула, الصحة, сахлъи, والعافية, цинги унтудаса вацӀцӀалъи, وحسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъи. ГӀафу буго тӀасалъун, гӀафият ккола саламатлъи, сахлъи, унтудаса сахлъи. وعن أبي هريرة-дасанги бицана, رضي الله عنه، عن النبي, аварагасдасан гӀодоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щибилан, قال, аварагас абунила: كرم المؤمن, гури, муъминчиясул хиралъи, دينه, гьесул дин бугил. وحسبه, гъосул цинги хӀасаб, гъосул цинги, умумузулахъ авлахъ хӀасабха, насаб бугоха эбел-инсул цинги мугъзалахъа. ХӀасаб буго гъозул цинги гӀамалалъул рахъалде авла хӀасаб. ХӀасаб лъикӀав чила авла цинги ханлъиги, наиблъиги, нуцаллъиги, гӀодаса гӀодо бачӀина иш линиялде авла хӀасабиланха. وحسبه, гьесул хӀасаб, цинги умумузулахъ, حسن خلقه, гьесул тӀабигӀат берцинлъи буго. ومروءته, гъосул цинги чилъиги буго, гъосул муруат, чилъи, عقله, гьесул гӀакълу буго. Чиясул муруат, адаб гӀакълу буго, чиясул цинги тӀабигӀат берцинлъи хӀасаб буго, чиясул, муъминчиясул дин, гьеб жо цинги хиралъи, лъикӀлъи буго. وعن أسامة بن شريك-даса бицана, гьанже доб жо кин бичӀчӀун гьанже, كرم المؤمن دينه, гьанже дин гьечӀелъун вугев чиясе доб хиралъи, адаб, хъулухъ букӀунарил абулеб жоха, лъугьунарил абулеб, тӀубаларил абулеб жоха. Муъминчиясе, иман лъуралъун вугев чиясе дин гӀадин адаб-хӀурмат гьечӀил абулеб жоха. Карам ккола адаб-хӀурмат, хиралъиха. Гьев чиясе гьабулеб адабги хӀурматги гьеб жо чиясул дин буго. Гьанже гъосул хӀасаб абулеб ккола цинги умумузулахъа гъозул цинги хӀалтӀул хъулухъалъул магӀишаталда гьардухъанлъи гьабичӀо, цинги лагълъи гьабичӀо, цинги гъолда релълъаралъун бугеб цоги чияр квешаликь вукӀинчӀо абулеб жоха. Гъосул хӀасаб. ХӀасаб буго щиб? Гьеб тӀабигӀат берцинлъи. Гьелдаса лъикӀаб хӀасаб гъосе гьечӀила, цӀарги реццги буго жо ккола хӀасабил абулеб жоха. ТӀабигӀат берцинлъиялдаса цӀарги реццги гъосе буго жо гьечӀо. Гьай, муруат щиб? ГӀадамазда гьоркьов вукӀине лъай авла муруаталде, адабалдеха. Гьеб жо буго щиб? ГӀакълу, гъосул гӀакълу бичӀчӀи. وعن أسامة بن شريك-даса бицана, قال, гъос абуна: شهدت الأعاريب يسألون النبي يقولون. شهدت, рачӀана гури, الأعاريب. Я. شهدت гьечӀи? شهدت الأعاريب. Щиб ккола أعاريب? شاهدت, дида бихьана, الأعاريب يسألون النبي صلى الله عليه وسلم. جمع الأعرابي. Гьанже شهدت الأعاريب. شهدت щиб нужералда бугеб? Гьанже شهدت. Усамат абулеб, дида бихьана. وعن أسامة بن شريك قال: شهدت الأعاريب يسألون النبي يقولون: ما خير ما أدركت. شهدت букӀин ккелалъе. شهدت шахун. شهدت. Цинги дида рихьана авлуго ду Усаматисаха. الأعاريب, агӀрабалха, гӀалхул гӀарабал, يسألون النبي, аварагасде гьикъулеб, цинги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, يقولون, эз абулебха: ما خير ما أعطي العبد, чиясе кьураб лъикӀлъиялъул бищун лъикӀаб жо щибила? Чиясе кьураб жоялъул бищун лъикӀаб жо щибила? قال, аварагас абуна: خلق حسن, берцина тӀабигӀатил. وقال, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: إن أحبكم إلي, бищун нужер дие цӀикӀкӀун вокьулев, وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة, къиямасеб къоялъ бищун нужер диде цӀикӀкӀун гӀагарда чӀолев, أحاسنكم أخلاقا, нужер тӀабигӀат берцинал руго. وعن ابن عباس, бицана, رضي الله عنهما, Аллагь жеда разилъаги, قال, гъос абуна, قال رسول الله, Аллагьасул Расулас абуни, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: ثلاث, цинги лъабго жо буго, من, гьев чи, لم تكن, доб лъабаго жо, فيه, жиндилъ гьечӀев, أو яги واحدة منهن, доб лъабалъулго цо жо жиндилъ гьечӀев. فلا تعتدوا, нужеца малъуге рикӀкӀунге بشيء, щибгӀаги жо, من عمله, гьесул гӀамалалъул. Лъабго сипатха, лъабаго жани гьечӀев, я лъабалъул цониги жиндилъ гьечӀев чиясул гӀамал рикӀкӀунге нужеца. Щиб гъоб? تقوى, Аллагьасухъа хӀинкъи. ХӀарамалдаса цӀуне ккола такъва. Гьеб цо, تحجزه, элъ жив гьукъулев, عن معاصي الله, Аллагьасе гӀасилъиялдаса, мунагьалдаса жив гьукъулев такъва рекӀелъ гьечӀелъун вугев чиясул нужеца гӀамал рикӀкӀунге. КӀиабилеб, أو حلم, хӀалимлъи. Кинаб хӀалимлъи? يكف به, хӀалимлъиялъун гьукъулеб, нахъчӀвалеб, السفيه, цинги يكف به السفيه, цинги гӀабдал, ахӀмакъ. ГӀабдал авлаха цинги ццин хехасда, цинги виххарав чиясдаха. Гьединалъун вугев ахӀмакъ, жиндалъун кколеб хӀилму гьечӀелъун вугев чи рикӀкӀунге. Гьанже أو яги досул гӀамал рикӀкӀунге. Лъабабилеб, خلق, гьеб тӀабигӀат, يعيش به بين, гӀадамазда гьоркьоб жинца гӀумру тӀамулеб тӀабигӀат жиндир гьечӀев чи, гӀадамазда гьоркьоб цинги жит гьавулевха, خلق, тӀабигӀат. Гьединаб тӀабигӀат гьечӀев чиги, гӀабдал жиндалъун цинги нахъчӀвалев, хӀилму жиндилъ гьечӀев чиги, цинги гӀасилъиялдаса нахъчӀвалевлъун вугев, такъва жиндилъ гьечӀев чиясулги нужеца гӀамал рикӀкӀунгейила. БукӀунаха чи жуго жинда мегӀер халда тӀувалев чи вукӀуна, чиясда вахъани тӀуваларевха. يعيش به بين الناس, гӀадамазда гьоркьоб жив жит гьавулевлъун вугев тӀабигӀат гьечӀев чиги, гьесул гӀамал рикӀкӀунгейила. وكان من دعائه, аварагасул дугӀаялдасан букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, في افتتاح الصلاة, как байбихьиялда гьабулеб дугӀа: اللهم اهدني, Аллагь, дуца дун тӀовитӀе, لأحسن الأخلاق, бищун лъикӀал тӀабигӀатазде, لا يهدي لأحسنها, гьел тӀабигӀатазде чи тӀовитӀуларо, إلا أنت, дуца гурони, Аллагь. واصرف عني سيئها, дидаса гьел квешал тӀабигӀатал нахъе чӀвай, لا يصرف عني, дидаса нахъе чӀваларо سيئها, квешал тӀабигӀатал, إلا أنت, дуца гурони абун. Гьаб жо дов Аллагьу акбаран как бухьун, какилъе лъугьинелда алхӀам цӀализе цеве гьавулеб дугӀа букӀана аварагасул гьаб. Гьанже وقال, Анасица абуна: بينما نحن مع رسول الله, ниж Аллагьасул Расулгун ругеб мехалъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, يوما, цо къоялъ, إذ قال, аварагас абунила: إن حسن الخلق, хӀакълъунго тӀабигӀат берцинлъиялъ, ليذيب الخطيئة, гьабураб мунагь, гӀайиб биинабула. Чиясул ккараб хатӀия, хатӀалъи, ошибка биинабулила тӀабигӀат берцинлъиялъ, сабуралъги хӀилмуялъгиха. كما تذيب الشمس, бакъалъ биинабулеб гӀадин, الجليد, цинги цӀер, ماء جامد, цӀер биинабулеб гӀадин. Бакъ щвараб мехалъ цӀер биунеб гӀадин, чиясулъ бугеб берцинаб тӀабигӀаталъ гъосул мунагь, гӀайибал риинарулила, лъугӀизарулила. وقال عليه السلام, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: من سعادة المرء, чиясул талихӀалдасан ккола, бахьи буголъиялдасан ккола, حسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъи. وقال, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: اليمن, цинги баракат, حسن الخلق, гьеб буго тӀабигӀат берцинлъи буго баракат. وقال عليه السلام, аварагас абуна, لأبي ذر, Абу Зар асхӀабасде абуна: يا أبا ذر, ле Абу Зар, لا عقل, гьечӀо гӀакълу كالتدبير гӀадинаб. Гьела тадбиралъ лъикӀаб гӀакълу гьечӀила. ولا حسب, гьечӀо цинги умумузул цӀар реццха, хӀасаб. ка хӀусни хулукъ, тӀабигӀат берцинлъи гӀадинаб цӀар-реццалъул хӀасабги гьечӀила. وعن أنس, Анасидаса бицана, قال, гъос абуна, قالت أم حبيبة, Умму ХӀабибаца абуна, аварагасул хъизаналъха, لرسول الله, Расуласде абуна, صلى الله عليه وسلم: أرأيت المرأة يكون لها زوجان في الدنيا. أرأيت, балагьил мун, المرأة, чӀужугӀаданалъул, يكون لها, элъул вукӀунил, زوجان, кӀиго рос, في الدنيا, дуниялалъул рокъов. Цо вукӀуна цинги йиччала, яги цо вукӀуна хола, цогияс ячуна, мисалалъеха. КӀиго рос вукӀунил чӀужугӀаданалъе. فتموت, цинги ай холил, ويموتان, долги холил. ويدخلان الجنة, ил цадахъ алжаналъе унил. Ананиха, мисалалъе. لأيهما هي تكون, дов кӀиявго росасул кисесила гъой йикӀине йигей? قال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: لأحسنهما خلقا, дов кӀиявго вукӀарав росасул тӀабигӀат цӀикӀкӀун берцинасе йикӀине йиго эй. كان عندها, элда аскӀов тӀабигӀат берциналъун вукӀарасе, في الدنيا, дуниялалъул рокъов. يا أم هانئ، يا أم حبيبة. ذهب حسن الخلق, тӀабигӀат берцинлъи ана, بخيري الدنيا والآخرة, дуниялалъул ахираталъул кӀиялъулго лъикӀлъиялдалъун ана тӀабигӀат берцинлъи. КӀиябго баччана гьелъ абулеб жоха. وقال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: إن المسلم, хӀакълъунго бусурбанчи, المسدد، أي الموفق абулевха. مسدد, жив витӀаравлъун вугев бусурбанчи, ليدرك, гьев нахъ гӀунтӀула, درجة الصائم القائم, къаси тӀаде вахъун тӀагӀат гьабулев, къад кӀал ккун гӀибадат гьабулесул даражалда нахъ гӀунтӀула, цинги тӀабигӀат-гӀамал битӀаравлъун вугев бусурбанчи. Сундалъ нахъ гӀунтӀулев المسلم المسدد, цо тавфикъ кьурав витӀаравлъун вугев бусурбанчиха, цинги къад кӀал ккун гӀибадат гьабулев, къаси сордо борчӀун тӀагӀат гьабулев чиясул даражалда нахъ гӀунтӀула щиб сабаблъун? بحسن خلقه, гъосул тӀабигӀат берцинлъи сабаблъун. وكرم مرتبته, гъосул лъикӀаб хирияб даража сабаблъун. وفي رواية, цоги риваяталда буго, درجة الظمآن في الهواجر. Цинги тӀабигӀат берцинав чи нахъ гӀунтӀулила درجة الظمآن, къечарасул тӀабигӀаталаха, къечарав ккола кӀал ккун къечарасул даражалда нахъ гӀунтӀула, في الهواجر, цинги багӀарараб къоязха. نصف النهار عند اشتداد الحر, багӀари кутаклъараб мехалъ, къо бакьулъ мехалда абулеб هواجر. Гьале هواجر ккола кутакалда бакъ багӀарараб мехалда, къечаравлъун вугев чи, кӀалги ккун къечон чӀаравлъун вугев чи, гьев чиясул даражалда нахъ гӀунтӀула чиясулъ бугеб тӀабигӀат берцинлъи абураб тӀабигӀаталъ. وقال عبد الرحمن بن Сумратица абуна: كنا, ниж рукӀана, عند النبي, аварагасухъ, صلى الله عليه وسلم. فقال, аварагас абуна: إني, дида, رأيت البارحة, нолъ дида бихьана, гури, дида бихьана нолъ, رأيت رجلا, дида чи вихьана, من أمتي, дир умматалъул, جاثيا, гӀодов кӀусун, على ركبتيه, накабазда кӀусун вихьана. وبينه, гьесдаги, وبين, Аллагьасдаги гьоркьоб бихьана, حجاب, цинги къед. РикӀкӀалъи бугила Аллагьасдаги гьесдаги гьоркьоб, пардав бугила. فجاء, бачӀанила, حسن خلقه, дов чиясул тӀабигӀат берцинлъиялъул сипат бачӀанила. فأدخله, досулъ бугеб доб берцинаб тӀабигӀаталъ гьев лъугьинавуна, على الله تعالى, Аллагьасухъе лъугьинавуна. Инавунила гьоркьоб букӀараб доб къедха, доб пардав. Цоги гьабураб тӀагӀат-гӀибадаталъ гурила, гъосда жаниб рекӀелъ букӀараб тӀабигӀат берцинлъиялъ. Сахаватлъи батаниги, сабру батаниги, хӀилму батанигиха. وقال, абуна أنس, Анасица, قال النبي, аварагас абунин, صلى الله عليه وسلم: إن العبد, чи, لا يبلغ, ишкал гьечӀого щола, بحسن خلقه, жиндир тӀабигӀат берцинлъиялъ, عظيم درجات الآخرة, ахираталъул кӀудиял даражабазде щола, وشرف المنازل, хириял бакӀаздеги щола, وإنه, эв, لضعيف, цӀакъ загӀипав вукӀун вугеб хӀалалда, في العبادة, гӀибадаталъе. Гьадинго гӀибадаталъе загӀипав чиха, цинги гъосулъ бугеб тӀабигӀат берцинлъиялъ, хӀилмуялъги, сахаватлъиялъги, гъосул цинги уступить гьабиялъгиха бищун лъикӀаб жо. وروي, бицана, أن عمر رضي الله عنه, ГӀумар асхӀабас, استأذن, изну гьарана, على النبي, аварагасухъаха, аварагасухъе ине батилаха, изну гьарана. وعنده, аварагасухъ рукӀана, نساء, руччаби, من نساء قريش, къурайшазул руччабазул. يكلمنه, дол руччаби аварагасда кӀалъалел рукӀана. ويستكثرنه, доз гӀемер кӀалъай гьабулеб букӀана аварагасе. ВачӀана ГӀумар. عالية أصواتهم, жодор гьаркьалги рорхун рукӀана гъол гӀемер гаргадилел. على صوت, аварагасул гьаракьалдаса жодор гьаркьалги рорхун. فلما استأذن عمر, ГӀумарица изну гьаридал, رضي الله تعالى عنه، تبادرن الحجاب, гъол аварагас аскӀор рукӀарал руччаби хӀижабалде гӀедегӀана. ХӀижаб ккола цинги жал хезеха гьумер кӀал бахчизе. Фацинги دخل عمر, ГӀумар жанив лъугьана, ورسول الله, Аллагьасул Расулги يضحك, яхъулев ватана, صلى الله عليه وسلم. ГӀумар йихьара гъол риххунха руччаби. فقال, ГӀумарица абуна, رضي الله عنهم: مم تضحك بأبي أنت وأمي, дир эбел-эмен дуе къурбанлъайги, мун велъулев сунда, авараг, я Расулаллагь? فقال, цин аварагас абуна: عجبت, дун гӀажаиблъана, لهؤلاء اللاتي, гьал руччабада, كن عندي, дихъ рукӀарал, لما سمعن صوتك, эзда дур гьаракь рагӀидал, تبادرن الحجاب, эцинги рахчанил, рахчизе гӀедегӀанил. فقال, цин ГӀумарица абуна: أنت كنت أحق أن يهبنك, мун вукӀана цӀикӀкӀун хӀакъав, يهبن, руччаби хӀинкъизе кадукьа, я Расулаллагь. Дидалсаги мун цӀикӀкӀун хӀакъав вуго руччаби жинасан хӀинкъизе абун, я Расулаллагь. ثم цинги أقبل عليهن, авараг руччаба, أقبل عمر, вуссана عليهن, руччабазде عمر, ГӀумар, فقال, абуна ГӀумарица: يا عدوات أنفسهن, я жо напсазул тушбаби. أتهبنني, нуж дикьейищил хӀинкъулел ругел, ولا تهبن رسول الله, Аллагьасул Расуласукьаги хӀинкъичӀогила, гъоза кӀал гьикъана ГӀумарица жаниваккун. Цинги قلن, гъоз абуна, نعم, уйил. Аллагьасул Расуласукьа хӀинкъулари, дукьа хӀинкъулел абуна гъоз. أنت, мун вугил, أغلظ وأفظ, мун вугила цинги грубыйги хъачӀавги вугила мун, من رسول, Аллагьасул Расуласаса. فقال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم, и гьангури, إذا أرادت, цинги, تبعيدا, цинги, я. Нуха, и гьан ккола цинги табгӀид, рикӀкӀад гьави бокьараб абулеб жо бугила. И гьан, يا ابن الخطاب, ле, цинги Хаттабил вас, والذي نفسي بيده, дир нафс жиндихъ бугев Аллагьас хӀайги, ما لقيك الشيطان, шайтӀан дуда дандчӀвачӀо къатӀу кидаги, кидагӀаги, سالكا فجا, цо нухде лъугьараблъун, إلا سلك فجا غير فجك, мун лъугьараб гуреб нухде лъугьинчӀого. Цо нухде лъугьун шайтӀан дуда дандчӀванчӀилаха, мун вугеб нухдаса цоги нухде жиб лъугьинчӀого. Киданиги. Цо нухда мун лъугьанани, мун лъугьараб нухда иблис чӀечӀила. Дуда аскӀо кисайила чӀолеб, мун ине нухда чӀечӀила, цоги нухде унгуро. Руччабищила чӀолеб мун вачӀараб бакӀалда, цо хӀалалъ. Башла шайтӀаби. Гьанже гъос абуна гьелаха, цинги, والذي نفسي بيده ما لقيك الشيطان قط, шайтӀан дуда дандчӀвачӀо سالكا, лъугьаралъун فجا, цо нухде. إلا سلك, гьеб лъугьинчӀого, فجا غير فجك, мун дур нух гурелде гьеб лъугьинчӀого. Мун унеб нухде гьеб чӀечӀила киданиги цоги нухде унгурони. فقال, аварагас абуна, صلى الله عليه وسلم: سوء الخلق, тӀабигӀат квешлъи, ذنب, мунагь буго, لا يغفر, чурулареб мунагь бугел тӀабигӀат квешлъи. Кин чурила, гъос тавбу гьабуларелъул, жинго рекӀелъ бугеб чӀухӀиялдаги, гӀужбуялдаги, къарумлъиялдаги вохун вукӀунаго. Гьанже чурулареб мунагь бугилеб. وسوء الظن, цинги гӀадамазде мекъаб пикру ракӀалде ккей, мекъаб жо ракӀалде ккей гӀадамазде, خطيئة, мунагь буго гьеб, تفوح гури, ай, تمتج الشرور, цинги квешлъаби къотӀи чӀинкьулеб, абулеб магӀнаха. تفوح ккола махӀ бахъунебха. خطيئة تفوح, цинги махӀ бахъунеб, квешлъи жинаса къотӀи бахъунеб, квешлъи къотӀи бахъулеб хатӀи мунагь буго гӀадамазе ракӀ квешлъи. Гьалаха تمتج الشرور хъвалеб буго. تفوح أي تمتج الشرور, квешлъи къотӀи речӀчӀулебха. وقال عليه السلام, аварагас абуна: إن العبد, чи, ليبلغ, щола, من سوء خلقه, жин тӀабигӀат квешлъи сабаблъун, أسفل درك جهنم, жужахӀалъул цинги тӀалаялъул бищун гъоркьияб тӀалаялде. الآثار, асарал. Ризкъ мугиша, гьечӀо. Гьалтес геле. اللهم إني أستودعك ما علمتني فاردده عند حاجتي إليه. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية. ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في المنظر الأعلى، فرج عنا ما ترى. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين.